Ricard yw hwn. George. Broc tu fas iddo fe. Ond y croesiad yn mynd yn syth. Gan Luke Bowen. A mae fe i'r gol. Luke Bowen. Llansawel sy'n taro gynta yn y frwydr yma ar waelod uwch gyngor Cymru. A Luke Bowen seren Llansawel, chwaraewr y tymor yng Nghyngred y De, tymor diwetha. Fe sydd yn dwy'n y blaen. Flint. Un cwrt bach. Mae'n apelio mawr am lawio. Tom Owen. Does na ddim penderfyniad yn dod. Tom Owen. Ddim yn gweud ac am gyfle fyna. O na fo, mae'n tario dda. Sa'n cwestiwn amdano ei gicwr spot yna. Luke Bowen, di gael get away with. Belir gan Fuller. Walters ar peniad. O, mae yna le fan hyn i Broc. Broc. Ar bediad gan Dave Jones. Broc unwaith eto. Gan y post i pella. Does na ddim penderfyniad o gam sefyll. Mae Llansawel di dyblu mantes. Tom Walters idda hi. Sbia Tom Walters ar y post i'n bella. Ddim roi hi fyny. Yn ôl yn ergyd yma. Iawn, mae Mel bod wedi sgorio. Mae'n dod yn ôl at efo. Sbia pwysau ar ddeffro. Ar y post i'n bella. Yn meddwl, a sa fo wedi methu hi heb o reit i fewn. Gwych o gol i Tom Walters. O, cyfle fan hyn i Tom Walters. Ac am gol bydde hwnna wedi bod. Eto, un o hynna. Ti'n just gobeithio ti'n cadw i lawr. Just ta mae'n mynd i mewn i'r gornel uch yna. Mae'n tharo hi mor lan. Syth at y wal, Anison yn casglu. Anison. Ac yn herio, Will Fuller. Llansawel yw'r rhai sy'n edrych i ymestyn i mantes nhw. Ben Davies yn neud ei waith. Ar y cynnig cynta, ond Llansawel yn selio'r buddugoliaeth. Caleb Demery, yr eilydd. Fe'n sgorio. Gol cynta tymor yma'r gŵr ifanc. A mae wedi bod yn buddugoliaeth gyffyrddus i'r tîm cartre. Mae'n symud i draed, mae'n addasu, mae'n balans gyda fo. Mae'n cymryd edrych cyntaf, mae'n deffro, mae'n cymryd yr eilydd, mae'n dilyn i mewn. A mae'n cael i wobr ar ei ddiwedd ei. Anison yn ôl at Thorn. Aberystwyth yn cadw'r bêl yn y cefn. Dim yn edrych, ys nhw hyd yn oed yn edrych am gol gysur ar hyn o bryd. Dim byd cadarnhaol i Aberystwyth yn y gêm yma. Walters, di at Demery. Os na bedwaredd, oes ma na hawdd i Demery i ail pedwaredd Llansawel. A mae'n mor gyffyrddus erbyn hyn.